canolfan Cneifio Meirion ydy'r lleoliad a'r Rhagras da ni'n edrych ar ei ar hyn o bryd ydy'r 5-1 allan o 8 Cneifio peiriant yn yr adran hŷn. Safon yn cynyddu, yr her yn cynyddu fan hyn. 4 oen yn y gorlan ar hyn o bryd ac Artie McCarthy sydd ar stondin 1, Jamie Farmer ar 2, Isaac Carmichael o Seland Newydd ar 3, Ryan Mackie Jones ar 4, Wyn Davies ar 5 ac yn y pen draw ar 6 Owen Martin Jones. Mewn â ni felly yn y gorlan mae Ryan Mackie cael yr oen nesaf allan a mae'r cymar corlan na'n holl bwysig wrth gwrs yn gallu dal yr oen ac yn i ddal o'n barod i ddod allan, ond yr oen yna'n gorfod bod ar ei 4 troed. Diolch yn gallu troi yr oen drosodd i hwyluso y Cneifiwr. Dyna'r rheolau o ran hynny ac mae'r cymar corlan yn holl bwysig. Mewn â ni ar 1 ydy Artie McCarthy yn fan yna. Ond golwg rwan ar ychydig o stodiau gan Owen Martin Jones yn fan yna wedi cael y cyfle dyna fo i chi. Jyst yn gorffan yr oen yna ac i mewn am y trydydd oen mae o. Mi ges i'r fraint o i ddilyn o draw yn sioe'r tair sir lawr yn Molfyrn lle nath o gyrraedd y cymal terfynol yn fanno. Cneifiwr taclus dros ben ac yn hadlon iawn a nes i ofyn iddo fo, wel, mae yna dipyn o drafod ynglyn a ydy y Cneifwyr Seland Newydd yn mynd i gael dod i gynorthwyo'r Cneifwyr flwyddyn nesaf a mi ddediodd o, wel, os na ddo nhw mynd na fwy o waith i fi yn bydd a dyna'r agwedd ynde ac hefyd mi ges i'n atgoffa gan Sawl hefyd bod na gyfyngiad ar nifer y Cneifwyr adeg Covid ac eto mi gath bob dafad ym Mhrydain oedd angen cael ei chneifio i chneifio. Felly mae yna gryfder a dyfnder yn y Cneifwyr yma yn Mhrydain yn gyffredinol ac yn sicr yma yng Nghymru. Dyna chi ar 2, un ohonyn nhw rwan, Jamie Farmer. Da ni'n edrych rwan ar y Cneifwyr sydd yn cneifio y rhan fwyaf o'r defed a'r wyn sydd yma yng Nghymru sydd angen y gwasanaeth. Dyma'r Cneifwyr proffesiynol. Maen nhw wedi codi fyny drwy'r rhengoedd yn perfformio yma yn y sioe fawr. 1 ydy Artie McCarthy allan y fanna. A dros y blynyddoedd wedi adeiladu sgiliau fel bod nhw'n gallu cyrraedd yr adran hŷn. Dipyn o naid wedyn meddwl pawb wrtha i cyn cyrraedd yr adran agored lle rhaid i chi fod yn hollol ymroddedig i'r gamp. Ac wrth gwrs, pan ddech chi'n sôn am yr agored fydd yn cymryd lle nes ymlaen, mae hi'n mynd i fod yn her tu hwnt 20 o wyn erbyn hynny yn y gorlan yn y cymal terfynol. Pwy sy'n mynd i orffen hon gyntaf fodd bynnag? Mae'n mynd i fod yn agos rhwng, swn i'n dweud, mae Artie McCarthy ar stondin 1 fan hyn, mewn â Wyn Davies yn fanna ar gyfer yr oen dwytha. Yr oen dwytha gen pawb allan ar hyd y rhes rwan, ond Jamie Farmer ydy'r cyntaf i orffen o'r chydig bach yn fanna. Llongyfarchiadau mawr i Jamie Farmer felly, gorffen y gyntaf yn y cymal yna.